Daaih camping. Yie mbuo ih hnoi zoux hot pot loh. Hot pot yiem naaiv camping. Yie naaic Mister Cook wuov dauh oc. Naaiv ninh mingh gaax ninh zoux camp wuov, ninh zoux wuov hot pot yiem naaiv camping. Se naaiv gorngv hngongx daaih mv gaengh laah lorqc, mv baac ih hnoi ninh daaih show off aqv, yie mv jiex camping nyei site naaiv. Mangc gaax ndongc haaix kuv nor. Gorngv kuv nor, diuh hnoi mbuo yietc zungv mienh muoz lomh nzoih caux jienv daaih zoux nyanc oc. Laengz zingh camv. Thank you. Janx ninh mbuo hnangv nor zoux. M'dauh naaiv ninh mbuo mbenc ziangx, mbenc duqv longx haic oc. Mv baac ninh mbuo bueix nyei dorngx hnangv nor tent. O, wuov ninh mbuo gorngv loh. Ziux liuz zorqv dauh mingh nyanc liuz, gorngv kaux gorngv loh, ba'siang. Gorngv bieqc bieqc naaiv kaux mbuo wuov bueix mbuo. Naaiv ih hnoi naaiv nduov, เดือน 9 วันที่ เดือน 8 วันที่ 30, 31 oc. Hnoi nduov วัสดี mienh muoz nduov, yie mbuo naaiv gapv zunv doic daaih norm wuov Baav Rorngc naaiv, norm porv naaiv nduov, mingh nduov naaiv daaih camping naaiv oc. Dorngc deix jauv nor, mv baac se taux naaiv daaih ih hnoi. Kuv jiex, laengz zingh, laengz zingh. Dorngx nyei domh mbiauz. Naaiv mbuo buov dorngx naaiv gorqv-maengc yaac buov jienv, ngongh orv yaac, ngongh orv mbuo yaac ziqv jienv, mbu'litv nduov yaac ziqv jienv, mbiauz yaac ziqv jienv. Yie mbuo hnoi mbatc deix mbiauz daaih hnangv nor ziqv daaih mangc gaax, mienh camv diuh hnoi haaix dauh buatc nor, eix duqv nyanc nor, daaih norm dorngx naaiv, ndau mbung deix mv baac yie mbuo guaih diev jienv yiem oc. Kuv haic oc. Hnangv nor naaiv kuv jiex. Aengx zoux deix park nduov, saan nauz aengx zoux deix hot pot nor. Haaix dauh hopv mbie nyanc hopv mbie daaih loh, nyanc mbie Baav Rorngc naaiv. Zinh deix wuov zaangh orv lo haaix maaih, nqoi zaangh orv mbungv maaih, ngongh orv mbungv maaih oc. Mv dungx dorngc jauv. Zinh deix naaiv mbie Baav Rorngc. Mbiauz lo haaix naaiv yie mbuo hnangv nor cunx daaih zieqv kuv nyei. Haaix dauh buatc nor, oix duqv nor eix duqv nor, dingh hnoi deix jienv daaih, daaih hoc deix yie mbuo. Naaiv ninh mbuo mingh lomc mv baac hopv nzoih la'mbie. Mingh lomc mv baac mv kouv oc. Mv kouv lorqc, dorngc deix baav jauv hnangv. Yiem ndau-ndoqv zorqv daaih hnangv naaic mbiauz ga'sie camv gorx. Nyanc hengh. Nzueic dingc aqv. Ndiev maengx janx. Kuv jiex loh naaiv. Mv baac zuqc zuov hnaangx oc. Ninh gorngv juqv baengh hnangv, yaac hopv baengh hnangv naaic. Naaiv ih ndorm yie mbuo ziqv mbiauz ziqv orv. Yie naaic duqv maaih dorh gengh 24 nyungc. Ndau norm ga'long duqv tauv wuom hopv. Naaiv mbuo ziux longx daaih naaiv mbuo gengh mangc yaac laac. Naaiv gengh ih hnoi mbuo mienh camv nyei oc. Hnoi longx nyei janx nyei yietc norm domh dingc naaiv yie mbuo mienh camv gorngv. Mbuo daaih naaiv camping oc, naaiv Baav Rorngc naaiv, mbuo Baav Rorngc naaiv, mbuo yiem Baav Rorngc ga'ndiev naaiv. Baav Rorngc ga'ndiev naaiv. Naaiv yie mbuo nyanc mbiauz, zungv nyanc orv, nyanc hopv yaac maaih. Naaiv yie mbuo prep for hot pot. Yiem jiex mbong oc naaiv. Naaiv zoux yie mbuo prep wuov for hot pot hnangv nor. Dangh maaih orv, maaih ngongh mbuoqc aqv. Maaih qaa, qaa nzengc oc. Daaih mbuo hopv caux wuov Japanese stew. Deix mbuo zorqv yie mbuo soup doz doz nzengc naaiv. Mv dauh naaiv nyei nqenx benx fun mi'aqv, zanc ninh zouv la'hnaangx loh. Ninh zoux mbiauh sen nor. Ziux deix. O, zanc ninh ox a'hmuangx zoux mbiauh sen zanc ox naaiv. Dauh nyei dorc heuc Zanc Gueix. Mv dauh nyei sux nziex, sux nziex hnangv ninh zoux hnyouv mv bei nzaaux lai oc. Nzaaux daaih yie mbuo dangh zoux hot pot wuov. All the good food. Mienh camping zoux gaengh zoux yietc nzunc hot pot, yie mbuo mv nzunc first time zoux hot pot for yie naaiv camping. Yie mv jiex mbong, mv jiex ndiangx-lomc. Gorngv maaih deix buov jienv douz. Mv ndau deix naaiv ninh mbuo ziqv orv oc. Ih zanc hitv naaiv yie mbuo naaiv jiez sin daaih 8 โมง dorngx aqv. Da'siec ov mienh naaiv, ninh mbuo hnyouv wuom nzaaux sin oc. Naaiv mbuo jiex ndaauv deic-bung nor, hnyouv wuom nzaaux sin. Sueih yaac buo jienv la'mbiev ni, maaih la'mbiev ni. Maaih haaix norm dorngx mi'aqv, jangv maiv nzengc aqv. Mienh muoz-doic, yie mbuo se liuz mbuo mienh muoz-doic ih hnoi naaiv jiex mbong naaiv juangv nyei oc, yie mbuo. Lungh laangz daaih norm dorngx, wuov ndiev mbuo wuov nor, wuov qiemx zuqc nduov aengx naaiv, qiemx zuqc nduov, wuov lui-siouv caux wuov sorng-nqox oc. Lungh muonz naaiv qiemx sorng-nqox oc. Yaac mbuo nyei naaiv, da'naaiv mv zuqc nzauh, jangx nyei mbuo se jangx jienv mbuo sieqv orv nyanc nyei jauv mbatc mbiauz jauv oc. Wuov ndau dauh nor, wuov laa njiec naaiv ninh baan wuov, aav dangh yietv mv horpc naaiv ninh baan oc, ninh nanv jienv ga'naaiv. Fireman oc, deix hopv beer man oc. Deix hopv beer man. Hopv deix, hopv deix, hopv deix nyei. Muonc nyei. Nor hnamv mbuo lorqc, naaiv zorqv deix mbuo lorqc. Yie gux biauv lorz mv buatc ninh nzaaux la'beu. Gux biauv lorz mv buatc diaper. Ninh zorqv daaih longc nzengc. Bouh njiec dien, bouh, bouh. Bouh njiec dien naaic taengx nyei, duqv ganh muoqv naaic aac. Bouh naaic taengx njiec dien. Bouh naaic njiec dien aac, njiec dien aac. Yuoqv daaih nor sui loh. Sui naaiv tent aqv. Dongh naaiv zuqv daaih ndon ninh mbuo gorngv naaic hnangv beu diaper. Ga'daaih zoux sic. Beu diaper. Aa, gux yiem biauv lorz mv buatc diaper, se naaic zuqv nzengc mi'aqv. Zoux hot pot mv nzunc. Yie mbuo lamh deix nyanc aqv mv nzunc. Daaih naaiv, an deix naaiv. Njang zuqc dongh kingv oc. Naaic kungx wuom aqv. แล้วล่ะ แต่วาสนาสร้างมามันบ่สมเจ้า อ้ายต้องผิดหวัง ตั้งแต่นางไปเป็นเมียเขา มาเสียดายเจ้า นอนเศร้าบ่หลับทั้งคืน แต่มาเดี๋ยวนี้ นั้นมีเหตุการณ์เป็นต่าง เมื่อผัวของนางลักไปมีนางคนอื่น น้องเลยฮ้องไห้ เสียใจระทมขมขื่น เห็นน้องสะอื้น อ้ายขอมายืนอยู่เคียง บ่ได้มาจอบลอย แต่ข้อยนั้นมาปลอบใจ เห็นน้องฮ้องไห้ เลยมาปลอบใจให้เคียง บ่ได้มาจอบลอย แต่ข้อยนั้นมาปลอบใจ อ้ายอดบ่ได้ จึงตั้งใจมายืนเคียง ปลอบใจเมียสาวบ้าน ฮู้อยู่ดอกอาการมันเสี่ยง ขอเว้าเสี่ยงๆ บ่หวังนอนเฮียง หวังเพียงปลอบใจ คันเจ้ามักกับอ้าย สิบ่ให้เสียใจแบบนี้ จะฮักภักดี บ่มีคำว่าเสียใจ Fu'jueiv sin jorm wuov zuqc nyanc deix ndie. Gorngv la'kuiv liang gorngv. Yie la'gorngv mingh ninh nauz, maiv mingh heuc san nauz. Off-road nyei, off-road daaih nor mingh jauv nor, i bung leih naaic mbuo ndongc nzengc mienh waac. Liuz ninh zuqc zoux daaih nor, zoux nyauv nyei liuz kaav taux gorngv mbuo, hnangv naaiv meih gauh piex meih nyei piex nyei liuz mbuo ziangx nyei, mv zuqc ndortv nyei. There's a beaver. Baac yie zungv dingh zuqc oc, ninh njiec daaih zong nyei, ninh njiec mbaengx yie faaux mbaengx nyei. O, naaic, o, anchovy Spanish dip. Wuov potato salad maaih wuov, dauh maiv zuqc nyanc potato salad haaix? Yaac naaiv waaic nzengc lorqc, potato salad maaih. Yeah, I told you get it from the Yie mbuo nyanc wuov hot pot yiem jiex mbong oc. Happy birthday, San Jiex nyei oc. Mbuo zieqv duqv lorqc, mbuo birthday mienh naaic ndongc mbuo ganh nyei. Happy birthday, Samia. Happy birthday, happy birthday. Thank you. Thank you. Gaam daic hnangv ngorc nyorx, hnangv zaanv. Ba'laqc kuv duqv. Nzueic wuov njiec maengx loh. Yiem naaiv back road. Mangc nyei njiec loh, baan nyei njiec loh. Ga'sie orv sui dingc loh. Mangc nyei naaiv njiec loh. Njiec taux ga'ndiev loh. Faaux gau nqemh wuov maaiz duqv norm muoz-nyorqv, yie maaiz duqv deix lui. Nqemh wuov faaux ndaangc. Naaiv gan nyei ga'naaiv gengh. Gan jienv faaux. Faaux, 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 faaux. Faaux taux guaix ningv mi'aqv. Oi, auv suei douz. Mangc cou huaav mingh. Mv nzunc yie mbuo jangx faaux liuz Black Rock. Mv nzunc yie mbuo yangh jauv nzunc aqv. Black Rock naaiv jangx faaux dorng guaix norm biauv, citv guaix mingh wuov oc. Jangx faaux taux naaic guaix mi'aqv. Ih zanc njiec taux ga'ndiev daaih. Naaiv jauv cuotv yiem naaiv naaiv. Mv nzunc yie mbuo nzuonx aqv. Baeng zaqc nzuonx loh. Mangc jienv ndiev.